Nyob zoo ib tsoom kwv tij sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv rov tuaj xyuas kuv cov liaj nyob rau nram hav liaj nram no na. Nram hav liaj nram no ces kuv cov liaj no ces kuv nyuam qhuav tsuag tus chiv, kuv nyuam qhuav tsuag tus chiv hauv tuam txhab yog tsuag na, tus chiv tsuag ces peb cov liaj no ces ntuj qhuav qhuav tawg pleb nrees li no nej pom no na. Peb liaj nram qab teb no ces peb tseb noj xwb os, peb tseb noj xwb. Nej pom kuv cov liaj no ces nrhab nrhab nrheev li os, tab sis ob hnub muaj nag tuaj ces muaj dej ces nws yuav ncau ncau thiab nws yuav zoo zoo na. Cov phooj ywg sawv daws, teb chaws qab teb no ces nws kuj ua noj yooj yim kawg nkaus li thiab. Txawm yog av tawg pleb tas los ob hnub muaj dej lawm ces nws cov av nqawm rov qab ces cov nplej yuav zoo, nplooj ces ntswj yeem na. Nej saib zoo li no, cov puag tim no yog tas no na, cov puag tim no yog du lug na. Ces tag nrho cov ntawm no thiab, ntsus no lawm pem thiab, ntsus no pem ces yog kuv li tas no na. Kuv nyuam qhuav tsuag rau nav, tab sis hnub no tag kis no ces kuv tuaj ntsia ces cov nplooj txhuv ces plhis plho ntsuab vog lawm na. Cov no ces nav tuaj tsuag ces daj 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 daj, saib tsis tsheej dab tsi li, tab sis tag kis no ces rov tuaj ntsia ces cov nplooj kuj ntsuab zaum tuaj lawm thiab na. Cov phooj ywg sawv daws na, cov tim no ces kuj ib yam nkaus na, cov tim no lub hnub tuaj tid tuaj ces tuaj ci ci ces nej pom daj daj li ntawd tab sis ntsuab ntsuab na, vim yog lub hnub tuaj sab tid tuaj ces tuaj tim ces nws daj xwb. Ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ob peb hnub no ces nyob rau teb chaws Viaj Nam ces kuj muaj xov xwm kub ntau yam ntau tsav. Qhov xov xwm kub txog rau ntawm peb tsev neeg Hmoob nyob rau yav toj siab ntuj nag loj ces kuj av kuj xaub los pob tais peb ib tsev neeg Hmoob nyob rau tog qaum teb nyob rau pem toj siab ces tau tag sim neej txoj sia, yuav mus tag ib sim neej, ib tug yuav tsis pom ib tug lawm. Ces tshuav cov nyob ces yog nrog kwv nrog tij nrog neej nrog tsav nyob ces ua ntsoj ntsuag na, cov phooj ywg na. Nej cov uas nyob rau yav toj siab ces lub sij hawm caij ntuj nag no ces nej tau ceev faj thiab tau xyuam xim, ua yam twg los yuav tsum tau xyuam xim yus tus kheej na. Tsis txhob lam tau lam mus nyob tsam ho raug dej tshoob los ho raug poob dej tej me nyuam tej los yuav tsum saib xyuas zoo zoo thiab txhob tseg lawv mus phov phov dej na, dej loj loj thiab thaum ntuj nag loj dej loj ces yuav tsum muaj ib tug laus nyob tsev saib tej me nyuam na. Qhov thib ob, xov xwm qhov thib ob lub no ces los rau ntawm teb chaws Viaj Nam rau tej nom tej tswv tam sim no kuj muaj ntsis kub kub txog tej nom tej tswv nyob rau Ukraine thiab Lav Xias nkawd ces ua tsov ua rog loj kawg nkaus. Tam sim no Lav Xias nws muaj ntsis hlwv poj thoov li peb Hmoob sij hais no yog muaj ntsis yuav xav hlwv poj thoov ces thaum no tseem tuaj nyob rau hauv Viaj Nam tau ob peb hnub no ces tseem tau tuaj sib saib laj nrog thủ tướng chính phủ Việt Nam sib saib laj txog txoj kev chiến lược quân sự lossis los mus ký kết txog txoj kev tub rog tej no yog chiến lược no ces peb hais tau txhais tau tias yog cov kev rog lawm xwb ntag. Ces qhov no ces ib yam li hais nws lub hom phiaj Putin tuaj hauv Việt Nam, ces nws lub hom phiaj nws tsis yog tias tuaj ký kết nrog kev noj kev haus kev lag kev luam no yog vim rau qhov nws txhua lub teb chaws ces nim no nyob rau teb chaws Amelikas ces luag txiav qawv txoj kev uas tsis pub hais tias xa khoom tuaj mus rau Lav Xias lawm, ces Lav Xias tsis muaj leej twg yuav ua tau lag luam xa mus rau teb chaws Lav Xias na. Tab sis Putin ces nws tuaj nrog saib laj rau nom tswv nyob Laj thiab nom tswv Kaus Lim qaum teb thiab nom tswv Suav na yom, tuaj mus ký kết ua ke chiến lược ua ke no yom. Ces qhov no ces yog ib qho teeb meem tom qab no seb peb cov uas mus ua tub rog seb puas mus txog lub kis koj no yog peb kuj yuav tsum tau ceev faj thiab. Teb chaws no ces kuj kub kub ntxhov, tab sis peb yog pej xeem peb rau siab ua noj na, rau siab ua liaj ua teb, muaj nyiaj ntau yeej meem yuav liaj yuav teb ua noj. Tau los hnov tej tub txawj tub ntse los ob peb hnub no yawm Putin tuaj hauv nyob Laj ces lawv kuj tau los sib tham, lawv kuj tau los sib tham txog yawm Putin tuaj hauv no ces yog tuaj muaj sib saib laj nrog nom tswv Haj Noj ces seb yuav ua li cas, muaj ib qho uas qab hau thiab ua ib qho kws mus deb thiab tob tshaj plaws no muaj qab hau kawg nkaus no na. Tiam sis nim no lawv cov tub txawj tub ntse, cov zauv siv thiab cov luag xwb los cov neeg txawj ntse ces nim no lawv los tham doog diaj, lawv los bình luận, lawv los mus sib tham seb vim li cas Putin tuaj hauv Việt Nam no nws tuaj muaj tus ý nghĩa dab tsi no yog. Ces lawv kuj tsis tau paub meej txog qhov kws yawm Putin tes hauj lwm thiab yawm Putin lub hais tias tswv yim uas tuaj saib laj rau nom tswv cộng sản saib ua li cas tom ntej no yog. Ces qhov no ces lawv kuj los mus sib tham ntau doog diaj qhov txhia qhov chaw txhua nrho saum YouTube na. Ces lawv kuj tsis tau paub meej tias qhov tias tuaj rau Việt Nam no ces yog ý nghĩa yog tuaj ua dab tsi no. Ces lawv kuj txhawj xeeb txog thiab txhawj xeeb txog rau pej xeem Việt Nam nyob rau hauv hais tias nom tswv thiab. Lawv kuj txhawj xeeb txog vim rau qhov tsis paub xyov tom ntej no yuav zoo li cas tab sis nom tswv Việt Nam kuj hais tias kos npe los sis xuam npe rau Putin lawm thiab, koom xuam npe thiab koom siab nrog rau Putin thiab. Tab sis nyob rau Amelikas ces tab tom tshawb fawb xyuas Việt Nam seb Việt Nam puas kam rau tes nrog Putin thiab no. Ces qhov no ces teeb meem loj nyob rau ntawm teb chaws Việt Nam. Kaus Lim los kuj ib yam nkaus no, Kaus Lim qaum teb thiab Suav los kuj koom tes nrog Putin thiab. Qhov no ces nyuaj siab na, teb chaws tab tom ua tsov ua rog kuj qees. Ces li no xwb na tsoom phooj ywg sawv daws, kuv tsuas los hais li no qhia rau peb sawv daws txhua leej txhua tus li no, ces kuv yuav rov mus tsev na. Kuv tuaj saib liaj rau nram peb lub hav liaj nram tej no. Ua tsaug ntau rau tsoom phooj ywg sawv daws, li no xwb na, nyob zoo nej na.